Tahukah kamu kalau burung ini mampu hidup di tengah kota yang padat dan modern? Burung ini bernama Swift. Mereka bisa beradaptasi karena merubah pola makan mereka dan fleksibilitas arsitektur sarang mereka. Mereka mencari sumber makanan baru seperti lalat buah dan serangga kecil lainnya yang sering ditemukan di sekitar taman kota atau tempat sampah. Adaptasi ini memungkinkan mereka tetap mendapatkan nutrisi penting meskipun habitat alami mereka mulai menghilang. Di alam liar, mereka bersarang di tebing. Namun di kota modern, gedung tinggi adalah tebing pengganti yang sempurna. Mereka adalah bukti bahwa adaptasi adalah kunci evolusi, bahkan di tengah dominasi manusia.